Warga di Gang ST Kelurahan Pelambuan mengeluhkan jalan di kawasan mereka hingga puluhan tahun kada suah tersentuh perbaikan. Padahal jalan-jalan lainnya mendapatkan perbaikan wan perhatian dari instansi terkait. Warga pun sudah beberapa kali mengadukan permasalahan ini pada pemerintah kota, namun belum mendapatkan tanggapan. Untuk kabar selengkapnya, mari kita simak yang satu ini. Warga di Gang ST, Kelurahan Pelambuan mengeluhkan jalan di kawasan mereka hingga puluhan tahun kada suah tersentuh perbaikan. Padahal jalan-jalan lainnya mendapatkan perbaikan wan perhatian dari instansi terkait. Warga pun sudah beberapa kali mengadukan permasalahan ini pada pemerintah kota, namun belum mendapat tanggapan. Demikian dipadahakan Muhammad Sarwo, Ketua RT 01 Kelurahan Pelambuan, wayah penyerapan aspirasi anggota DPRD Banjarmasin dari daerah pemilihan Banjarmasin di kantor Kecamatan Banjarmasin Barat, jelang tengah hari Jumat 2 April 2021. Muhammad Sarwo pun mengaku sudah menyampaikannya langsung proposal permintaan perbaikan jalan nang panjangnya sekitar 400 meter dengan lebar sekitar 6 meter tersebut pada instansi terkait. Usulkan agar di Gang ST, RT 01 untuk di, apa, diminta untuk diaspal, karena selama ini semenjak ada jalan itu belum pernah tersentuh oleh aspal. Jadi selama perbaikan jalan itu dari masyarakat swadaya, atau swadaya, dananya itu swadaya masyarakat murni. Mulai dari tahun berapa saya masuk di Gang ST sampai tahun 93. Itu memang, ya, mulai dari tahun 80-an itu jalan itu sudah ada, tapi nggak pernah tersentuh. Sudah beberapa kali kami mengajukan ke PUPR. Terakhir tanggal 9 Desember 2020 saya sendiri yang datang membawa proposal. Ketemu langsung dengan Pak Arif. Tapi sampai sekarang belum ada realisasinya. Mohon dari Bapak yang dari Dewan bisa menyampaikan hal tersebut. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sementara itu, Muhammad Saini, Ketua RW 03 Kelurahan Pelambuan, mengeluhkan jumbatan di RT 40 nang menjadi akses pintu masuk atau jalan pintas warga Jalan PM Nor ke Jalan Setoyo agar diperbaiki. Dengan diperbaiki jumbatan tersebut, maka akan mengurai kemacetan. Anggota DPRD Banjarmasin, Gusti Yuli Rahman, wayah ditakoni Prima TV usai reses memadahakan, sehabis reses keluhan warga ini nantinya akan disampaikan wayah rapat bersama anggota DPRD Banjarmasin. Mengenai perbaikan jalan Gang ST, menurut politisi Partai Demokrat ini akan diperbaiki tahun 2021 ini. Ingin mengusulkan di RT 40 itu ada jembatan. Jembatan untuk alternatif penyeberangan ke Gang Serumpun yang tembus ke Teluk Dalam. Yang saat ini itu keadaannya sudah memprihatinkan. Karena itu ulun sangat berharap, karena jembatan itu merupakan, apa namanya, jalan alternatif menuju dari Pelambuan bisa menuju ke Teluk Dalam. Dan itu sangat diperlukan. Kira-kira itu aja yang ulun bisa sampaikan. Mudah-mudahan para bapak ibu dari dewan ini bisa menyampaikan permohonan kami dan mudah-mudahan ini bisa terealisasi. Anggota DPRD Banjarmasin, Gusti Yuli Rahman, wayah ditakoni Prima TV usai reses memadahakan, sehabis reses keluhan warga ini nantinya akan disampaikan wayah rapat bersama anggota DPRD Banjarmasin. Mengenai perbaikan jalan Gang ST, menurut politisi Partai Demokrat ini akan diperbaiki tahun 2021 ini. Kan di kantor masalahnya seperti pembangunan tadi ada yang tidak terjamah sampai puluhan tahun. Ya, alhamdulillah Pak Lurah juga memberitahu, insya Allah di 2021 khususnya di Gang ST itu akan dikerjakan. Anggota DPRD Banjarmasin, Dedi Sopian, berjanji akan mengawal perbaikan di Jalan Gang ST nang sudah masuk dalam skala prioritas perbaikan. Politisi Partai Kebangkitan Bangsa ini pun meminta pemerintah kota kada menjadikan keluhan ini hanya sebagai catatan, namun harus ditindaklanjuti agar aspirasi nang disampaikan warga ini kada terus terulang. Kami dari DPRD meminta kepada pemerintah kota, karena setiap reses kan ada beberapa catatan nih yang diusulkan oleh ketua RT, tokoh-tokoh masyarakat. Nah, harapannya ini dimaksimalkan. Artinya skala prioritas pembangunan itu berdasarkan informasi atau masukan berdasarkan aspirasi dari warga. Karena ketua RT ini kan paling tahu dengan kondisi di tempatnya masing-masing. Nah, artinya kita memohon juga ke pemerintah kota agar program yang mungkin yang sifatnya menggunakan anggaran besar itu mungkin di apa, dinomorduakan dulu lah. Artinya kita kepentingan warga dulu yang diutamakan. Karena kalau sudah jalan baik, terus jembatan baik, nah ini kan juga memudahkan warga untuk bertransportasi atau bergerak untuk melakukan aktivitas hidupnya gitu. Perwakilan warga nang mengikuti penalaahan aspirasi ini jua menyampaikan keluhannya secara tertulis agar waktu berkumpul dalam satu ruangan kada terlalu lawas wan sesuai dengan protokol kesehatan.